posachedwapa tikupasirani zimene ayankhula amayi ena lero ku convention ya Aford pamene amawafunsa kuti kodi mumachikonda chipanichi chifukwa chani kapena chipanichi munayamba kuchikonda liti, ndipo iwo afotokoza zosiyanasiyana kuphatikizirapo zimene mutazimve apazi. Taonerani ndi kumvera kuti amayi amenewa afotokoza zotani. Times TV mulibanje Sibulokai komande kuchena atu Aford tibachena atu Aford alipo azimayi ena amachita manyazi mwina ndi mantha kupanga nawo ndale kufunika kuti amayi azimanga ndale nkota tikamakhala moyo uno timakhala mu ndale because when we go ku chipatala kuti kupezeke mankhwala zimakhala zadutsa mu ndale tikapita kuti magesi kachani zinzakwera zimakhala kuti zonse zadutsa mu ndale, so timakhala mu ndale olo tikane kuti sili kukhala mu ndale tikukhalabe mu ndale basi. Tathokoza kwambiri inu mwachokera kuli longwe kwankulu kweli arwetimayo chifukwa chani mmakonda chipani cha Aford? Chipani cha Aford timakonda chifukwa cha fundo zake zabwino. Fundo zake zota zokweza malawi masogolo. Kuvina atu kuvina ife kuvina basi all the way from Mzuzu. All the way from Mzuzu basi tu Aford moto moto Aford my party mmayikonda Aford kwambiri ndimaikonda Aford ndi chipani chimene chinabweretsa matipati m'Malawi muno, ufulu umene tili nawo m'Malawi muno ndi ntchito zimodzi zimene Aford inabweretsa m'Malawi munomo. Panopo tili ndi ufulu timatha kuyankhula zimene munthu ukufira kumene kuti izizi si zabwino chifukwa cha Aford. Ndithu tathokoza kwambiri, tikufunirani msonkhano wabwino. Tathokoza. Ndimafuna ndifunse kuti amayi ambiri ena amaona ngati kuti kundaleku mwina sikumachitika zinthu zabwino, azibambo ambiri mwina samalola azikazi wawo kuyamba ndale. Mungafotokoze zotani pamene tikupita ku masankho a 2025 kuti amayi adzitenga nawo mbali pa mdale? Ndingafotokoze kuti azibambo kapena anthu asamaganize onera kuti azimayi akamabwera ku chipani kapena akamapanga za chipani ndiye kuti akupanga mwina zinthu zosakhala bwino kapena apanga chiganizo chalakwika. Ayi, kulibe mabanja ku chipaniko. Mabanja ku chipaniko inda mapezeka, munthu umatha kupeza banja ku chipaniko. Kuzopeza banja ku chipaniko bwinobwinonso ndizotheka. Moti munapeza umwe ku Aford? Utapeza ku Aford iso sizolakwika yayi, ndizolesedwa. Ndipo sizimakhala bwino. Zimakhala bwino. Makhala munthu za chipani. Mufuna onena kuti anthu amapeza mabanja ku chipani? Amapeza mabanja ku chipani chifukwa chonena kuti sikuti ukapeza wa chipani china koma ukapeza wa chipani momo simakhala bwino kwa basi. Ndithu ndathokoza kwambiri, ndikufuneni msonkhano wabwino. Zikomo kwambiri. Iyayi mmene zikuyendera ndili bwino muli bwanji? kuvinira Aford kuvinira Aford chipani cha fuko. Kodi chipani cha fuko? Chipani chathu cha ifeyo. Ngati Aford. Kodi machikonda chifukwa chani chipani cha Aford? Chipani chili machikonda ndi chile chinabweretsa democracy muno m'Malawi kuti munthu azidziwa kuti amakhala ndi ufulu wake. Chinabweretsa chipani cha Aford kwa ifeyo ndiye aini yake a democracy. Mukamati democracy ndi Aford iyo. Ndithu mwachokera kuti amayi? Ine ndachokera ku Kasungu. Aford iso ilipo Kasungu? Aford Kasunguyo ndiye motomoto. Ya motomoto ku Kasungu. Kasungu Aford inayala maziko. Aford sikuopa kuti kandi ku Kasungu kaya ndi kudowa koma pose Aford ilipo. Nathokoza kwambiri, tikufunirani msonkhano wabwino. Inu mupikisana mpando wa? Ineyo ndikupikisana pa mpando wa Deputy Organizing Secretary. Ineyo si mpando wa masewera? Ayi. Mafuna azimayi amphamvu? Azimayi yake olimbikira ngati memu. Inu ndi olimbikira? Ine ndakhala mu chipani cha Aford kuyambira bali malemu chakufwa chihana. Chakufwa chihana nzima onse mundendere. Mpaka na pano sinnasunthe. Mukamamva kuti maveterani a mchipani cha Aford magulu ake ndife. Simupitanso kwina ya? Sinapitapo kwina, sinnapalapo Makaka chipani china. Mmene mukundioneramo ndimachokera ku Pant. Iyayi.
olo mkati olo jani olo zankati amodi yokayoka olo koza zizimene mabanga ineyo mu Aford ndine nzika ndipo ndimaulimbikitsa azimayi Aford kuti asamakale ofoka mwandimva mukamamva Aford kukasungu mwini ndineyo anthu onse akukasungu amadziwa kuti Aford yagona mwa Amayi Felisa koma kuli moto tu kwa Aford kuonaso ndikufunira zabwino zonse amayi zikoma kwambiri ndimangofuna ndinene kuti UDF ili apa UTM ili hapo TPP ili hapo tipita ku TPP katika hizo maono nda TPP sonsezi wireless yake ni imene ya Times alendo olemekezeka amene afika pano ndi amenewa koza kuona hapo pali bambo Kambala achokera ku Petra ili pano ili pano ndithu tikuzaonera nawo kuzachita support ndithu kodi chochitika nchani nonse muli pano iyayi anzathu Aford akupangisa convention ndefuna kwa kuzapanga support kuzathandizira kuti tione nafe tiphunzirepo ziwiri zitatu muyendera limodzi ndi Aford iyayi kuti tonsefe ndili ku opposition mukuziwa kale ndi opposition ndi amodzi ndithu tikuyendera limodzi etu ndatokoza zinthu ngati zimenezi inu mwachokera kuti ndachokera ku chipani cha UDF inu na UDF UDF National Director of Research National Director of Research chabwino zikuyenda bwanji zikuyenda bwino ndipo zamfuna zabwino azatha chipani cha Aford awa ndi bambo mkhitho tayankhulana kale tinayankhulana kale koma tu Bloom mankonda kwambiri Bloom kwambiri kwambiri paka suti suti ezona ndithu kodi DDP zitheka chake chamawa ndizoyenda kale anthu agwirizana kale kunjako tingoyembekeza nthawi ndimene kujena anthu agwirizana kunjako kwambiri ndi DPP kwambiri mavuta chuluka mavuta kwambiri safunanso kuona iziza kwambiri ndatokoza kwambiri good morning sir my name is Brian from Times Television I would like to know you sir Hi, Eitan Schwartz, U.S. Embassy. U.S. Embassy. Why is the American Embassy here today? Oh, I'm sorry, I can't give any statement today. Oh, you can't give any statement? Sorry about I know the office protocols. Thank you very much. Amayi muli bwanji? Mwachokera kuti? U.S. Embassy. Koma Simulankula. Ndatokoza. Chabwino. Bambo Tentani. Muli bwanji? bwino tukayazati Ayi bwino. Msonkhano wa Aford inu ngati registrar wa ma political parties. Mwine mkuwafunsa kuti why are you here? Kwambiri tikuzaona chifukwa political parties act imapepa zipani zonse kuti zipanga convention then bafuna ndizaone ndekha kuti kodi convention ikuchitikadi nanga upanga bota Kwambiri. Kape? President ya chipani chimenechi Aford ayenda kitihana nditu akufika pamalo ano ukaona mchipindamu amayi ya chipani cha Aford komanso zipani zina zomwe zabwera pamalo ano kuyimirira kulandira mtsogoleri wa chipani chimenechi ayenda kitihana omwenso nditu akuyembekezeka kulowa pa mpando pene wa president ano post angolengeza omwe akuyendetsa mwambo umenewu kuti achihana afika ndithu panjapa ndipo akhala akulowa mchipinda chino nthawi ina iliyonse ndithu zimo omwe mukonera kanema kunali kucheza kwa Blind Banda ndi amayi ena a chipani cha Aford kufotokoza amene amachikondera chipanichi mpakana kuvala zinthu zamakaka a chipani kuyambira pansi mpakana mwamba komanso akufotokoza ndithu kuti kuyambira panja mpakana mkati makaka azomwe iwo amavala ndi a chipanichi komanso azimayi enawa afotokoza zambiri ya chipanichi ndipo akuti chipanichi adayamba kale sangachisiye. Izi zikuchitika ku Golden Peacock mu mzinda wa Lilongwe pamene a chipani cha Aford akuchita convention lero pa 13 September 2024.